Merhaba amigurumun sevdalıları. Fil çıngırağımıza başlıyoruz. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 6 sık iğne, 1, 2 ve 6. Her sık iğne içerisine çift batıyoruz ve 12 sık iğneye ulaşıyoruz. İki, 4, 10 ve 12. Şimdi artırarak devam edeceğiz. Yani bir sık iğne bir artırma, 6 sık iğne bir artırmaya kadar devam ediyoruz. Evet, bir sık iğne bir artırmayla başladım. Bir artırıyorum. Bir sık iğne, bir artırıyorum. Ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, toplamda 18 ilmeğe ulaştım. Bu aşamada 2 sık iğne bir artırma yapıyorum. Yani 6 sık iğne bir artırma olana dek artıracağım. 1, 2 sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Şimdi 3 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 3 sık iğne, bir artırma yaptım ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet. 3 sık iğne bir artırmamız da bitti. Sırada 4 sık iğne bir artırma var. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir artırma ve sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, 4 sık iğne bir artırmayı da bitirdik. Şimdi 5 sık iğne bir artırmadayız. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne ve bir artırma yaptık. Ve sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, 5 sık iğne bir artırmamız da bitti. Şimdi son artırmamızı yapacağız. 6 sık iğne bir artırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne bir artırmamı yapıyorum ve sıra sonuna kadar aynı işlemi uyguluyorum.
Evet, 6 sık iğne bir artırma yaptık. Son artırmamız da bu. Şimdi 9. sıraya başlayacağız. 9 ile 20. sıralar arası hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. Toplamda 12 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. 9. sıramı örüyorum. Evet, toplamda 20 sık iğneye ulaştık. Sihirli halkadan başlayarak sayarsanız 20 sık iğnemiz var. Şimdiki durumda hortuma geçeceğiz. Şu kafa kısmını ördük. Şimdi hortum kısmını oluşturmak için bu sırada sadece 18 sık iğneyi örüyoruz. 18 sık iğne sayarak örüyoruz. 1 2 3 4 17 ve 18. Evet, 18 sık iğne ördüm. Şimdi en baştaki başlangıç kısmımızdaki sık iğneye batıyorum. Yani birinci sık iğneme batıyorum ve bunları birleştiriyorum. Şu kısım, şu gördüğünüz boşluk ve hortum kısmımız oluşmuş oldu. Bakalım buradan sürpriz yumurtamız giriyor mu? Evet, giriyor. Gayet iyi. Hortum kısmını oluşturduk. Şimdi bir sıra daha hortuma öreceğim ve daha sonra sürpriz yumurtamı içine yerleştirip kapatacağım. Daha sonra hortuma devam ederiz. O kısım kolay. Bir sıra daha örüyorum hortum kısmından. Belirgin olsun diye. Şimdilik hortum kısmını böyle bırakıyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Sürpriz yumurtamızı yerleştirelim. O kısım bitmiş olsun. Birazcık elyaf dolduruyorum içine. Sürpriz yumurtamı yerleştiriyorum. Evet, yerleşti. Üzerine yine elyaf dolduruyorum. Kenarına, köşesine sığacak kadar. Burası bu şekilde dikilecek. Yani kapanacak ve sadece açık kalan kısım burası olacak. Biraz daha doldurduktan sonra dikelim beraberce. Şimdi şu kısmı iğneyle kapatacağız ve daha sonra hortuma devam edeceğiz. Şöyle ayarlıyorum elimle. Şu şekilde. Denk getirmeye çalışıyorum. Şöyle kenarları eşitlemeye çalışıyorum. Şöyle içten düğümümü koyacağım. Karşılıklı olarak sık iğneleri alacağım. Bir benim taraftan, bir karşı taraftan. Evet, bu şekilde kapatıyorum. Bir bana yakın kısımdan içten dışa doğru aldım. Dikkat ederseniz bakın. İçten dışa doğru bana doğru aldım. Karşı taraftan da yine içten dışa doğru alıyorum. Hemen karşısındaki sık iğneden alıyorum. Ve hemen yanındakine geçiyorum sonra. Karşılıklı olarak kenarlarını kapatıyorum. Bu arka kısım, bu da hortum kısmı. Devam ediyoruz. Ve bitti. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde göstereyim. Şu hortum kısmı, bu arka kısmı. Bu şekilde kafayı da kapatmış olduk. İğneyi saklayalım, ipimizi saklayalım daha doğrusu.
Düğümümü atıyorum. Bu şekilde yeterli olacaktır. Çünkü bir de hortumun halkası buraya dikileceği için o yüzden yeterli olacaktır. Evet, kafa kısmımız hazır. Şimdi artık hortuma devam edip arkadan onu ekleyebiliriz. Hortum kısmına devam ediyorum. Toplamda 52 sıra olacak dedim. Siz istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Daha kısa da yapabilir, küçük de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama toplamda 52 sıra olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Sadece hortum kısmını 52 sıra örmemiz yeterli. Daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. 52 sıra olana kadar devam ediyorum. Ördükçe için elyaf doldurmayı unutmayın. Uzun olduğu için daha sonra zor olacaktır doldurma. Burada gördüğünüz fil çıngıraklar hortum kısmı 52 sıra örülmüş haliyle böyle oluyor. Hortuma başladığım kısımdan itibaren 52 sıra örüyorum. Şu anda 47. sıradayım. 5 sıram kaldı. 5 sıra ördükten sonra hortum kısmımız bitmiş olacak. Hortum kısmımız bitti. Hortum kısmı bitti. Şimdi içine elyafla dolduruyorum kalan kısımları. Evet, bu şekilde bağlanacak ve fil çıngırağımız oluşmuş olacak. Evet, artık ipimizi kesebiliriz. Elyafımızı doldurduk. Dikecek kadar ip ayırıyoruz. Yani şu şekilde dikeceğimiz için dikecek kadar ip ayırıyoruz. Bu yeterli olacaktır. İpimi çekiyorum ve dikmek için iğnemi takıyorum. Evet, şu şekilde yerleştiriyorum. Evet, halkamı ayarladım bu şekilde ve dikmeye başlıyorum. Evet, kafadan aldıktan sonra tekrar halkadan alıyorum. Ve bu şekilde sabitlemeye çalışıyorum. Aynı sıradan gidiyorum. Bir kafadan bir halkadan olmak üzere. Bir halkadan alıyorum yine. Aynı sıradan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dikiliyor.
Evet. Bu şekilde devam ettik. Gördüğünüz gibi halkamızı da kafaya diktik. Bir sık iğnem kaldı. Halkanın hizasından, kafanın hizasından ayarlayarak dikiyorum. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi halkamızı diktik ve filimizin kafa ve hortum kısmı oluşmuş oldu. Evet, şimdi ipimi düğümleyeceğim. Evet, ipimi kesebilirim. Evet, filimizin kafa ve hortum kısmı bitti. Şimdi sıra kulaklarda. Başka videoda görüşmek üzere.